Yo, hello, what's up guys? Back again with me, Andika on channel Make Devil All Star. Hello, what's up guys? Bagi-bagi lagi dimana di sini gue punya sound effect yang ya nggak asing di telinga kalian, jadi telinga kalian. Dimana ini ada kayak sound effect kayak background musik juga campur, tapi kan nggak terlalu panjang kayak musik-musik non copyright itu. Di sini Mario Jam, kalian bisa dengar ini. Kayak gitu. Terus ada juga di sini kayak Illuminati Illuminati ya itu. And much more, masih banyak yang lain seperti bunyi drum atau bunyi fans, ada juga fatality and banyak kok di sini. Di sini gua beberapa ada yang gua kompres dari sebuah video. Terus video tersebut gue kompres, maksudnya bukan dikompres videonya, di convert menjadi MP3. Pertama video itu kan kayak semacam ya gue kumpulin video-video di YouTube yang punya orang lain itu, gue cut terus gue convert ke MP4A ini MP4A. Dan kalau yang MP3 ini gue download kemarin, ada soundpacknya gue dapat dari ya lupa gue dari mana itu, kalau gak salah grup ya, mereka bagi-bagi. Jadi sekarang selanjutnya gue yang bagi-bagi ke kalian semua. So bagi kalian yang ingin download ini sound effect punya gue ini kumpulannya, kalian cek aja linknya ada di deskripsi. Bagi kalian yang bermasalah tentang download, link di deskripsi. Kalian bisa cek video gue sebelumnya yang kalau nggak salah nama judulnya itu cara mengatasi download, link di deskripsi ya gitulah, atau cek di YouTube card berikut guys. Oke, untuk video kali ini sampai di sini saja. Jangan lupa untuk like, comment, and subscribe channel gue karena akan selalu ada bagi-bagi ya whatever apa ya, terserah bagi-bagi apa yang penting berkah. Oke, stay cool and see ya.